Dalan, kinapudno ken biag. Nainbag nga oras yu amin, papagayam. Intay ibasa ti Proverbio Kapitulo 21, versikulo 6. Mabibiit ang mapukaw ti sanikwa ang nagunod mo iti sinasaor, ket mayarig iti silo ang mangiturongkan ka iti ngiwat ni patay. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, ama itampok dito'y programa tayo. Dalan, kinapudno, kanya. Elmo, anya di papel nga inyawat kan ni Mang Karyas. Kan, apay ang nagpinirma kayo. Papilis ti talon ni Mang Karyas, tinted na kanya. Ha? Apay, insalda na kan katitalon na? Una, tamasapol na ti kwarta. Mano aya ti binulod na kan ka? Sa 10,000 a pisos. Anya? Ay, por Diyos kamat, Elmo. Sa 10,000 laeng, inaramid mon ako lateral ti talon na? Anya kumangay. May mayat no adda collateral na ti utangan da kanya. Tapno sigurado asa anak amalugi. Adun samot dagiti tiwod nga agbayad iti utang. Ngem no adda sa nikwada nga ikolateral da kanya. Ay, sigurado nga ikagumaan da kabayadan. Sandak nga itarayan. Mani, talaga saan akayat ni baby ti agsam ng agsang sangit. Rosel, Ipantalangan iti ospital ti anak ta. alang rod bakit? Madanagan ak matuna yan. Amang na niya ti mapasama kita anak ta. Dayta nga rod kat. Alan bakit? Agtigday tang rodan. Diyak kahit nga dati dakas ang mapasamak iti anak ta. Sa anak met nga umanamong iti aramidan ni Elmo nga anak ko kadag iti bumulbulod ken kuana, Linda. Nanang, Kanayon nga ibagak ken kuana asaan arumbeng agundawayan na dagiti makabulbulod ken kuana. Ngam di nakmet ipangpangag. dayta kat nga rod, nanang. Amangan no dumtang to ti gundaway ang mapasubo ni Elmo. Gapo iti kasday nga aramid na. Linda, Kas iti naramid na kani Mang Karyas. Sa 10,000 a pisos lang ang ti binulod jay lakay. Ngam innala na ti papeles ti talon na. ay una yun ni Elmo. Dila na asyanan kin ni Karyas. Diyak man amo kan kuana, nanang. Talaga saan anasaya at ti aramidan na. Dakkel agatan ti kasapulat na, Mani. Mani agsao ka madanagan na amang ano saan nga gimbag ti anak ta. Saan, Rosel? Saan ang mabalinday ta? Naskan nga gimbag ti anak ta. Ngam kasano no saan ta makairemedyo iti kwarta. Agtalag ka kanya, Rosel. Makairemedyo ak. Diyak itulok ang mapukaw ta ti anak ta. Agarami dak iti pamuspusan. Amumot siguro ti paganurutak, mani. Manong Elmo. Nasken nga da ikolateral mo. Tapno pabuludan ka. Manong, kasapulak una yung ti kwarta. Tagpaggad ti anak ko iti di ospital. Aging gangawan ti maikolateral mo kanya. Saan ka pabuludan? Anya? Isono anya man ti mabalin mo ang maikolateral. Ingkalaanan. Tapno maited kun ti kwarta ang masapol mo. Naimbag ta nakita ka, Karyas. Siya akong ti agkidaw ken ka iti pasensya. Nay, apay oriyang, iti anya agapo. Ha? Ay, kwa, Karyas. Ay, pasensya kaan. Tadi ka na asikaso idinapan ka ije balay. Ay, awan anyaman na oriyang. Ken maysa, di anak mo at talaga ti ginagarak ije balayo, idinapana. Karyas. Nagkasapulan ak nga main, iso nagkama nga kini Ilmaw. Anya ayati na nga ramatam iti kwarta, kabsat. Impatulod ko iti anak ko nga agad adal kabsat oriyang. Dayjay iti na nga ramata. Kurang daytoy mani. Saan nga umdas nga ikolateral mo kanyak daytoy daan ang modelo ti telebisyon? Manong Elmo. Kukwayo mo ti daga nagsaadan ti balayo. Saan ka di? Wan manong. Titulado dayjay? Sana ya? Wan manong. Tinasayat. Alaan ti titulo na. Iso tiyag mo ditoy, ta iso ti ikolateral mo. Tapno pabuludan kay ti kwarta.
Rosel, nakairemedyo ako ni ti kwarta. Apay ngagsang-sangit ka, Rosel. Mani, awanin serbiti kwarta na iremedium. Natayan ti anak ta. Anya? Sana naramit ti imbaga ti doktor. Kapoy ti kawan ti kwartata. Isungawanan ti anak ta. Saan? Saan na punto dahi ta, Rosel? Atuhin ti kwarta, oh. Imat kun. Awanan ni baby. Awanan ti anak ta. Awanan. Madano ng tiyal daw nagsaritaan tamang karyas. Ayan ti ibayad mo ngay iti kwarta ngayon pabulod ko kan ka. Kwa Elmo, makisarita ako Mang karyas, ada nagpinirmaan ta, saan ka di? Elmo, Noawan ti pagbayad mo iti kwarta. Nayunak lang ang ti kwarta nga inutang mo, ket kukuha kong ti talon mo. Saldagatang ti labas na. Elmo, day jay lang asanikwa ti pangnamnamaan, may iti pamilyak. No di mo kaya't tagtumpal iti saritaan tamang karyas. Agdarumak nga ron. Ha, Ad-adda na di mo matulungan ti anak mo nga agad-adal ako nam. No nakabalod kanton. Elmo, Iso nga umanugot ka langan iti nagpinirmaan ta. Kapilitan nga ilakom langan kanyak ti sinaldak at talon mo. Ngem ti mabalod ka. Ket di mon matulungan ti anak mo. Apay nga, aday to'y lang ti ibayad mo iti inutang mo kanyak agatan, mani. Nadamag mo tinapasamag. Saan ka di, Manong Elmo? Awan bibiyang ko itinatay nga anak mo, mani. Oh. Ti kwartak ti kasapulak. Nalawag, tinagpinirmaan ta anasken nga isublim ti sibubukil agatad, anabulod mo kanyak idi. Tano saan? Tinkulateral mo at titulo ti daga anagsadan ti balayo, ti pagbayad mo. Manong Elmo, bayadak mo't ti kurang dito agatad. Basta isublim ko mamutin kanyak ti titulo ti dagang in collateral ko. Di nakman but-but ngan si kamani. Nalawag timbagakan ka. No saan mo ama isubli ti sibubukil agatad nga impabulod ko kan ka, agraman ti interes. Ladingitag. Ngem di mon masubot pa ti titulo ti daga anagsadan ti balayo. Apay akasta ka, Elmo. Saanin anain kalintagan ti aramidam. Oy, Linda! Di ka man makibibiyang. Di ka kat agyaman, tanalaingak adumiskarte. Nakarkaron asumay saya ti panagbiag tayo, gapo iter aramidag. Anya? Saan kit din? Umado ti sanikwa tayo, gapo iti kinasirib ko. Saan a kinasirib ti aramidam? No di kat kinatuso. Anya? Dayta ti agpaiso, Elmo. Gun-gun udam dagita asanikwa iti saan anasaya at awagas. Di ka di maamak iti aramidam? Anya ko mati pagamkak ngay. Elmo, agamiris ka kuma. Imbes ang makaurnong ka iti gagayam, kabusor ti sigurado ang maurnong mo. Di ka di agamak nga amangan no kalat latan apagaramidan da ka iti dakas gapu iti aramidam? Sana siyak ti butbut ngin dagita nga awanan bain. Iso di nakman pakibiyangan si ka, Linda. Amok ti aramidag. Agalwad kanyak na dyan nga Elmo. Ha? Mani, anya ka din ti ibagbagham. Talaga atuso day dyan tao. Amo naman akay tabtabon lang day di anak ta. Gaputa di na nalasat tinapasamak yung kwa na. Ngam di man lamang tad iti konsiderasyon day dyan nga Elmo. Isong agalwad kanyak day dyan. Mani, pangaasim ko mamat. Agladladingit na pailaang gapo iti napasamak ka ni baby. Saan ka kumang agaramid iti may kaniwas? Agpanunot ka kuma, pangaasim. Diyak palabsan day tayo napasamak. Nakunak nga agannad kanyak day dyan nga Elmo. Talagang agannad. Madanaganak nanang, nalaos ti panagtibayok. Linda, anak ko. Rabiin, ngamawan pala ang ni Elmo. Ang mga noad alaang napanan na. Sana balay,
Ta sigurado ang madamdam alaeng ket addan dayjay. Isulakit din day tananang. Mabit lang tarumarak. Sabtak ti asawak. Pagtalin na udak di tinaglinadak. Ipatungpal ko ti panagibalas ko ita. Tsak lakit di mapakawan day tang elmo. Gapoy tinaalas nga aramid na. Iparik na kin... Tulong! Tulong! Agturong dito tikalat anang bagsol kin elmo. Tulong! Aday ka, patidak. Gubali kung tapno sana makalipas! Naimbaglakit din. Ta saan anapuruan ti asawak, Manny? Kuna ti doktor anasaya atin ti kasasaad na. Kan agyamanak. Tada ka ijay. Kat nakamag mo dyan ang bagsol ka ni Elmo. May saday jay kadagiti nakautang iti asawak. Asaan anak kabayad. Kat tiin collateral na adagat inala ni Elmo. Kinapudno naman ang Linda. Addak ijay, taplano kumamot abalsen ni Manong Elmo. Anya? Day tatagpay so. Naimbaglakit din. Tadda na kauna kanyak. Katjak na ipatungpal ti daka sa panggap ko. Dayto yan ti ibagbagak. Adon ti makagura iti asawak. Gapo iti mading aramid na. Agkidawak iti pamakawan. Gapo iti dakas kumapanggap ko ni Manong Elmo. Manang Linda. Ngam nakaameri sakitan. Saan arumbang agibalasak. Iso siguro akas di tinapasamak. Tapno maamiris ko asaan anasaya at aramidak ko ma. Pakawanan nak Manang Linda. Mauatan ka, Manny. Katagyamanak ka. Tauray na laos ti guram. Tinulungan na kami. Di kagdanag. Taidanon ko kan ni Elmo ti kinaimbag mo. Kastagayan tinapasamak, Linda. Wen Elmo, katagyaman ka. Tariming baho ti kinasaya at atao ni Manny. Iso at tinulungan na ta. Iso tinanggubal itinang bagkong kan ka. Linda, bakit? Itala ama amiris ko ti kanayon nga ibagam kanyak. Elmo, Husto kagayam. Dagiti sanik ko ginunod ko iti daka sa wagas. Iso ti mangisang bay iti paggad iti biyag ko. Elmo, Nalawlawagan na kitan. Talaga sana nasaya ti inararamid ko. Nagbalinak atuso kan gamrod. Ngamamok. Saan pa'y anala daw ti amin? Saan ka di? wen Elmo, saan pa'y? Mga baruanan ka. Kat ikarit akanayon nga adak iti sibay mo amang palagip kan ka. Dagiti dakas nga aramid mangitunda iti pakaisagmakan. Ngam ti aramid anasayaat itunda na ka iti nalintag adalan. Papagayam di tanti nagibusan ti may sapay apakasaritaan. Ana itampok dito'y programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Insurat para iti radyo ni Ferdinand Feria. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Ganda ito'y nga istasyon. Agyaman kami iti inkay panang tarabay, na inbag nga oras kada kayo ang